Tumi bai paroni ama Chakma jador nek loye porma milegun hitte nijor hoj peye nek posaba eri jadon doi. Ecche ami janibar sebong social media dark side hi, ene simple conversation doi emotional trap aro blackmail gorahan. Ikke dinot social media wisely use no gorana hottoman danger oye. Ama jado bidire do onek issue soler. Hintu ibe ekko growing aro sensitive issue oye. Hene ami ibe hom guri paribong ama jadotte, ejo surottun duri suru guri. Mo jibore helle areye. Hakke indi manuj aji jadon, hakke undi manuj aji jadon. Mui personally observe gorongotte bej guri dega jaide last 4-5 bojorottun durine social media huliboyo prai dega jai. Ama Chakma jado porma milegun indi ole missing oyon, undi ole missing oyon. Ei sensitive issue bo address gorana aro root cause janana onek dorkar oye. No ole ittun bej ama milegun ubor pal obak. Ending ot ama goda whole Chakma community bore effect guribo de. Goda Google aro ChatGPT research gurinei hoikko somajjelo hoda honei aro hoikko mogariya manuccho hoda honei mui ibot seran gottal gottal karon peyong. Ei seren karone directly aro indirectly hoikko irresponsible porma mileunore borbat nejar. Ibot ami aro desi solution sebong Indian government-o rule-o onusare hoda no honei. Jodi ba Indian rule-o onusare janibar so, sekke comment section-ot tumi hoi pariba. Definitely hi saja pai, hi section lagu oi, se bishoye mui next video-t tomare hoi parim. Bego first-e karonan olode child marriage. Indian citizen-unotte Indian government-e Prohibition of Child Marriage Act 2006 banei di. Ibot olode section 2 subsection A onusare morotto 21 bojor aro milebo 18 bojor olete mok nek loi parede. Below the age ole iben illegal dore. Ei law-gun ama Chakma jadot follow gotte hom dega jai. Obviously, dusra somajot o dega jai child marriage gotte. Hintu siyeni bej guri rural area-t aro jigun uneducated, ei siguno idu bej gurine dega jai. Educated manye tara posabaunore honodin tara child marriage guri no don. Jinganiyanot mok nek lona hono do dangor hoda noi. Dangor hoda olode tui hinguri suge sande guri hei paribe bejal nei bade, ei siyene dangor hoda. Indian government-e ei act-to hitte anne? Degede do sigon sigon guri judi mok nek lole mentally aro emotionally prepare non family responsibility lobatte. Aro se poro onek issue face goron. Sene ole Indian government-e ei act-to bekkunotte ani di. Child marriage-ottun bajebar tar solution hi? To practical solution olode ama jattore educated gorana aro awareness gorana. Number 2, influence of social media. Ikke tor judi ekkan smartphone thai aro internet connectivity thai, tui easily guri within a second-e jiyen lage siyen tui access guri paribi. Ajole mobile phone, internet connectivity aro social media iyeni hono harap noi. Igeni olode just banedonde ama life-an easy guribatte. But hoikko porma mile, boje mile tara iyeni misuse gurinei tara life-ani borbad guri peladon. Sene Facebook, Instagram, WhatsApp aro onek dating app, social media-t jigun jigun agon, jigun misuse gotton, ei sigunore ei social media apps-une dangor role play gorer, tarare borbad nejade. Jigune gome dale larodon, tarar do hono hissu no. Yanye case-o dega jai, hoikko porma mile online-ot bana ene bade langtoga ejonde. Jiyanye unknown manuccho hoda hon, chat goron, video call goron, se por icche hoda hode, hille hoda hode, attachment bari jai oi. Pagolot puri porai nek posaba iri dinei tara dejandoi company-t ba factory-t. Ibot solution hi? Solution olode hi, social media larile consciously larana dorkar age. Mile ok morot ok, mannogor easily guri bangi tena do hono siyen gom hoda noi. Hoda holeyo tarar bekkani janana usit age. No ole do ama jatto yanye ole tole puri jebode, hono ujunye no udibo. Number 3, blackmail. Social media, Facebook use gotte onek somajje lak pai, gom harap. Hintu gom manuj hardly lak pai di. Actually, Facebook-o motto olode globally manuchunore connect gorana ikko platform. Hintu ikke dinot unknown manuchune hoda hobak, chat guribak, se por icche ekka hille ekka hoda hoi ai, mon dil bekkani peye pai. Manuchune olode milegunottun faida tulon. Morottune faida henguri tulon? Morottune faida tulonde olode milebottun demand goron private photo, video padei dibatte. Se por milebo trust gurinei seni do bekkani gore. Hintu judi hocche bajele, torka torki bajele, morotto olode sekkene faida tule, iyen gor ubon gor domki di ai, judi ba no sunile social media top podo video viral guri dim gurinei yanye guri domki don. Se por mileunor hono hissu option no thai, pressure create oi, mentally tara disturb oi ai, tara olode somoyot suicide o goron, aro tara mone no holeyo se morotto loi de je pandoi. Solution hi ibotte? Blackmail gora no hebatte manjottun sene amar social media olode hub gome dale gurinei ladana dorkar. Manjore photo send guribar age bohut bhabana dorkar, nohole jinghani totally sej oi jebogoi. Number 4, irresponsible parents. Hoyekkan case-e janye dega jai de, milebo judi bo geleyo bap magun yanye guri ber baje para bajon, je hoda hodo sat tara mani lon. Hono hissu tara judge no goron, hona gom, hona bojong. Tara jaibo gom na tara jibo gom. Sanye gurineyo milegun huna gajot udegoi, se por tara openly ei jinissani guri than. Yanye sanda goronde mileuno dara ikke environment-oyo polluted oi jeyegoi. Janye agor dinot milebo bap maune gom nek togedonde jene tara jibo suge sandiye hei pare para. But ikke direct opposite oi jeyegoi. Ikke olode morotto bap maune gom mile togedonde jene tara gome dale gurinei suge sandi guri hei paron para. Yanye situation tara no degon para. Ei seran karon mui research gurinei peyong. Judi ba tumi aro ittun bej pode oi, sekkene comment section-ot liginei janei pariba, jene muiyo hobor pang para. Video bo informative pele like, comment, share aro channel hamakkai subscribe goccho, jene nuo video dalimo bego akkol po para. Lastly hombe, juju aro bekkunore patturu turu.